Hoy os traigo un unboxing muy diferente. He recibido de parte de Javier Marañón su libro, Los casi 1000 peores chistes de la historia. Y sí, el título ya promete mucho. Se trata de un recopilatorio enorme de humor absurdo. Chistes malos de los que te hacen reír precisamente por lo malos que son, pero también mezcla reflexiones sobre la vida, el amor, la felicidad y el día a día. El autor, que además es psicólogo, plantea ese humor como una forma de afrontar las cosas con más ligereza. Tiene más de 500 páginas, así que literalmente hay chistes para rato. Me parece el típico libro perfecto para abrir por cualquier página y desconectar un buen tiempo. Así que yo estoy deseando enseñaros mis favoritos por aquí.